Turi mu ndwi yahariwe ubwigenge bwo kuvuga inkuru, hanyuma natwe muri CNC turatunganya urubanza muri iyo ndwi nyene rujejwe no gushira no gufata mu mugongo ico civugo, tugaheza tugatunganya ico bise ubushimwe ku bamenyeshamakuru baba barakoze bikora inka ku vyivugo runaka biba vyarabayeho. Mukaba muzi ko icivugo c'umwaka uheze cari kijanye n'iterambere ry'urwaruka. Rero muri iyo ntumbero nyene turaheza muri CNC tugasaba abamenyeshamakuru baba barakoreye cane kuri ivyo kuri ico civugo, canke baba arabandika canke arabavuga canke aberekana, tugaheza tukaraba babigize neza, tukabaha agashimwe. Ako gashimwe rero dutanga si bikino nkuko mwoba muvyibaza canke abandi baba bavyibaza ngo canke yoba ari nk'inkinamico, ahubwo ni ikimenyetso co kwerekana uruhara umumenyeshamakuru ashobora kugira mu iterambere ry'igihugu. Iyo rero tubahaye kena ako gashimwe, tuba twifuje yuko ku rubuga bakorerako bogenda bakora bisunze vye n'ivyo vyivugo, kuko biba ari biheza bikazanira akarusho umwenegihugu. Hanyuma kindi rero iyo tubutanze kuba ari ukugira ngo bihereze akarorero abandi bamenyesha makuru, kugira bashobore nabo kugira ubwigoro butandukanye mu gukora mu ntumbero yo guhereza umwenegihugu ibintu bimufitiye akamaro. Abarongoye ibinyamakuru boba hafi abamenyesha makuru, kuko biboneka neza ko abamenyesha makuru benshi bagikeneye gukarihirizwa ubwenge, bagikeneye gushigwa ku murongo w'ico bokwita akarangamutima k'umwuga, bagikeneye kumenya iyo bava niyo baja, bivanye n'abo bahereza inkuru, kuko ico umuntu yokwita cible nico kiba gikomeye cane ni umwenegihugu, kuko umwenegihugu murazi ko yumviriza cane kandi arakurikira. Iyo akurikiye rero ibitamwubaka ntibiba biheza ngo biryohe, ahubwo biba ari vyiza ko akurikira ibimwubaka. Ari naho dusaba yuko ndetse n'abarongoye ibinyamakuru ndetse na twebwe mu vyo tujejwe mu ntumbero zacu canke ubushikiranganji, turajejwe guherekeza abamenyeshamakuru muri ubwo bumenyi. Nkaba twibaza rero yuko kubera urubuga rw'abamenyeshamakuru rugenda rwaguka, hariho abasaza bakura bakagenda, hariho haguma haza abakiri bato, hakaba ata n'amashure yigisha uwo mwuga ahari. Turemera neza kandi turabitahura ko ikintu kijanye no kuba karihiriza ubwenge no kubaha ubumenyi ari ikintu kigomba guhoraho, kikatera gitera intambwe kandi mu bisata vyose vy'umwuga.